ここはどこだ？私は誰だ？ It's you and me. I know it's my destiny. Open mind. Ooh, you're my best friend. In the world we must be fair. Open mind. Our hearts so true. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Open mind. Gotta catch 'em. Gotta catch 'em all. Salut YouTube, bah écoutez, on va se retrouver aujourd'hui encore une fois pour s'ouvrir un petit coffret poster et puis un coffret classeur parce que j'ai besoin du classeur, un deuxième classeur pour mes doubles et j'aime bien, donc on aura aujourd'hui comme hier 7 boosters, donc on verra bien ce qu'on peut drop là-dessus, hein, petit coup de chance ou pas comme la dernière fois. Et puis moi je déballe tout ça et on se retrouve tout de suite. Et heureux les amis, voilà c'est déballé. Donc là je vous donne le petit code promo pour le jeu online. Et puis on a toujours 3 petits cartes promo dans le coffret poster. Magnifique comme d'hab. Donc aujourd'hui on va s'ouvrir déjà ces 4 boosters en premier, coffret poster en dernier, coffret classeur. 4 boosters plus un classeur. Donc je vais commencer par ouvrir celui-ci. Et puis on va voir si on a de la luck. Et puis tranquillement on continue son full set, si on peut son master set. Et puis voilà. En espérant que vous allez tous bien. Moi ça peut aller. Donc voilà, petit code. Allez, en espérant qu'on a un peu de lourd. Et qu'on ait du lourd pour continuer la collection. Let's go. Allez, Ratata, Carapuce, Excellang, Mimitos, Nidorina, Ratatak, Invitation d'Erika, première reverse, Melofé, deuxième reverse, Herbizarre. Je mets les reverse ici. Et Smogogo. Ok, donc là pour l'instant rien de spécial sur le premier booster. Ah, 151, quel kiff, hein. Vraiment. Même si EV4, EV4.5 a l'air pas mal, ce qui arrive, bon, on préfère quand même du 151, ça me parle plus. Petit code. Let's go. Evoli, Tadmorve, Spico, Sferapti, Kikli, Carabaf, Hypnomade, Papillusion que je n'avais pas en reverse, ça tombe très très bien. Gravalanche que j'avais déjà en reverse, et on a un truc, je pense que c'est une X. Let's go. Oh, le Dracofeu X. Magnifique, il me le manquait en plus. Bah, il me manque tous les ex Dracofeu X, enfin pas mal de X et Tortank X. Donc c'est déjà très très cool. On va le sliver direct parce que c'est notre petit ami Dracofeu. Voilà un petit deuxième Dracofeu qui tombe de la série. Ça fait plaisir. Et comme il y a 3 Dracofeu dans la série, les amis, on en est déjà à 2 sur 3. Voilà. Petite du coffret album. Coffret album, il reste encore 2 boosters, c'est bon. Le petit code. Alors, un instant. Hop. Alors, pousser ça un peu. Tac. On a Osley, Goupix, Magnéti, Chenipan, là, hop. Trio Piqueur, Mélodelphe. Et j'ai pas eu de God Pack encore, ça serait kiffant d'en avoir un au moins. Tentacruel, un joli Roucarnage, un Soporifique que j'avais pas en river, je crois.
Ouais, l'Ectoplasma qui me manquait en holo, ça tombe très très bien. Parce que c'est une holo que je n'avais pas. La Mewtwo, celle-là, et D'Artagnan, j'ai eu du mal, je les ai pas encore. Donc là, déjà, Ectoplasma, c'est fait. Hop. Hop. Et hop. Dernier booster de ce coffret. Et puis, on va passer au coffret poster. Allez. Le petit code pour vous. Allez, Krabi, Otaria, Doduo, Tentacool, Eddenina, Aeromite, Galopa, Ramolos Reverse, Nosferatu Reverse, pardon. Un Monistar Holo que j'ai déjà, un Cosmic Foil, énergie. Cool, ça j'ai déjà. On va mettre l'énergie. Psy. Voilà, donc là. Le seul hit, ça a été le Dracofeu sur les 4 boosters. Le Dracofeu X, pas me plaindre. Et là, on va passer au coffret. Ça a été mal soudé. Au coffret poster, les amis. Et là, on a eu de la chance hier. Petit code. Allez, Fossil Dome, Aspico, Nosferati. Sirène, transfert de Léo, Nosferalto, reste le joli Arcanin qui me manquait aussi en reverse. Krabi, et Rafflesia et petite énergie électrique. Bon. Énergie électrique, ça fait plaisir. Ça tombe pas souvent les énergies électriques. Ah, plus les autres. Allez, 2 boosters les amis, là c'est le premier du coffret poster. Est-ce qu'on peut avoir au moins un hit dessus? Hier on était gâtés, on a eu 4 hits en tout. Sur le même nombre de boosters à peu près. Bah ouais, c'était ça, c'était 7 et 7, c'est pareil. Voilà le code. Donc on va voir Chenipan, Evoli, Tadmorph, Aspico, Loclas, piste cyclable, un sécateur, Bulbizarre qui me manquait en river, ça tombe très très bien. Reptincelle, magnifique. Et un joli Pyroli aussi. Ok. Bon. Pas de hit, pas de hit. Dernier booster les amis pour un hit. Dernier booster pour un hit. Petit code. Allez, Boostiflore, Phantominus, Paras, Voltorb, Persian, Grotadmorph, Eddenina, Abra premier reverse. Donc on n'aura rien là. Et non. Pas de chance sur ce tripack malheureusement. Donc voilà pour le récap. Sur 7 boosters, cette fois-ci, on a eu que le Dracofeu X. Bon, au moins ceux d'hier étaient plus rentables, mais ces 2 coffrets-là n'étaient pas rentables. Voilà les amis. Donc effectivement, c'est compliqué, mais voilà. Est-ce que je me laisse là-dessus? Je sais pas encore. Je réfléchis. Allez, je reviens les gars, on va voir ce qu'on peut faire. Bon, les amis, bah écoutez, on va s'ouvrir une petite ETB. Hein, j'ai pas envie de rester que sur le Dracofeu X. Donc on va s'ouvrir le TB, puis on va voir ce qu'on a. Allez, let's go. Je reviens, je déballe et je reviens. Allez, les amis, je vous donne le code de l'ETB. Voilà. Et puis on repart pour 9 boosters. Voilà. On repart pour 9 boosters. Pour petit récap, j'avais drop que ça sur 7 boosters. Mais je suis super content parce que je l'avais pas. Et bon, des petites énergies, je pense qu'ils ont compté ça comme 10 hits. Hein. Bah oui. Donc voilà, donc je vais continuer tranquillement. Là on a 9 boosters, il faut que ça soit rentable. Les ETB c'était pas top en fait, c'est soit tu tombais sur des bonnes ETB, soit tu tombais sur rien quoi.
Donc là, clairement, on va voir si on a de la chance ici. Parce que les coffrets hier, ils étaient super rentables. Mais là, les deux petits coffrets, là, par le Dracofeu X, c'est pas top. Petit code. Allez, canard tichot, coquillas, fossile nautile, Ramolos, Nidorina, Ratatak, Invitation d'Erika, et joli low class reverse que je n'avais pas. Tita reverse que j'avais déjà. Et un petit métamorphe holo qu'on a déjà. Bon. Tac tac. Ouais, on va mettre ça là et puis on va trier ça après. Premier booster, pas grand chose. Mais ça complète l'album, hein, le Master Set. Et puis, tac. Alors, attends. Bah, j'espère au moins avoir un bon truc là-dedans, tu vois. Allez, allez. Un petit code. Allez, let's go. Misterbe. Véro singe. Miaus. 99. Pince attrapeuse. Krabos. Sticker énergie. Concoffort que je n'avais pas en river, ça tombe très bien. Ampiflore. Et le Vénard. C'est pas top top, hein. C'est pas top top là. Allez, on continue. Ah, il nous en manque pas mal, hein, des cartes, hein. Vraiment. Déjà, il manque pas le Mewtwo, je sais pas, le Mewtwo il tombe jamais. Dardanian non plus pour moi. Petit code. Sans compter les autres, hein. Magmar, Hippotrampe, Abra, Topiqueur, Magnéton, Nidoqueen, Ampiflore, Ossatueur, Reverse, Carabaf Reverse, Amonistar. Papa, puis il nous reste 6 boosters. Bon, 3 boosters, rien pour l'instant. Petit code. Allez, Mélofée, Machoc, Porygon, Electek, Enophéros, Noix de Coco, Bandeau Rigide, Invitation d'Erika Rivers que je n'avais pas, Chetiflore Rivers, et on a un truc, au moins un truc, c'est déjà pas mal. Allez, let's go. Arbok X. Aïe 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 aïe, je crois que je l'ai en plus. Ah, ça va me faire devenir un Matisse Pokémon, tu me portes la poisse là. Bon, Arbok X. Un seul hit pour l'instant, 5 boosters. On verra. Mais je crois que le Arbok, je l'avais déjà débloqué, hein. Je suis pas sûr, faut que je vérifie. Sinon, ça, si je l'ai pas débloqué, tant mieux. Ça complète l'album. Allez. Petit code. J'espère que vous, votre collection avance. Je sais pas comment ça se passe pour vous. Est-ce que tout va bien? Voilà quoi. Allez, soporifique. But bizarre. Mini Draco. Caninos. Gros ballon. Colo singe. Rapace d'épique. Rapace d'épique 2 fois. Mini Draco. Et Kabutops que je n'avais pas. Bon. Au moins ça me donne des holos que je n'ai pas. Il manque plus que le Mewtwo. Et il me reste 4 boosters. On aura ouvert 16 boosters aujourd'hui les amis. Quasiment la moitié d'une display. Et on verra que c'est toi et ta chance en fait. Hier j'avais beaucoup de chance là. Pas l'air d'être... Sac de nœuds, tas de morve, Psychoquack, Gravalanche, lunettes de protection. Je crois que je ne l'avais pas en plus celui-là. Je vais le mettre de côté. Arcanin, Smogogo Reverse. Et on a un hit les amis, on a un hit. C'est quoi? Ouais, échange. Ouais, je l'avais pas. Je l'avais pas. Électrode. Ok, je l'avais pas. Ça tombe bien parce que...
Donc là on est à 2 hits. Est-ce qu'on peut en espérer 2 autres? Donc là ça complète. Là j'ai 2 gold sur 3. Il me manque le Mew. Sinon il me manque juste le Mew en fait. Voilà, parce que là j'ai celui-là et j'ai l'énergie. Donc pour l'instant, voilà. Allez, 3 boosters. Est-ce qu'on peut espérer encore un bon hit? Ça reste à voir. Hein. Un petit code. Allez, Racaillou, Rondoudou, Starry, Salamèche, Onyx, Draco, Hypocéan, Mister Brivers, Tentacruel et Dardanian qui me manquait. Bah cool. Cool. Il manque plus que le Mewtwo. Mewtwo holo et normalement je les ai tous. Les holos déjà. Les 2 boosters. Ça va être complicado cette histoire, moi je vous le dis. Petit code. Tac. Abo. Osley. Goupix. Magnéti. Tentacruel. Ronflex. Sablero. Ronflex Reverse. Excellent Rivers. Et Mister Mime. Ah bah non, il me manquait Mister Mime aussi. Bah tranquille. Et feuille énergie verte, je crois. Plante. Je sais plus si je l'avais. Et je l'avais complètement zappé, Mister Mime. Mister Mime. Pour l'instant, 2 hits. Hein. Dernier booster les amis. Dernier booster. 16 boosters aujourd'hui ouverts. Petit code. Vera. Ferrosinge. Miaous. 9-9. Mélofée. Trio Piqueur. Spectrum. Kikli. Canartichaud Reverse. Galopa Reverse. Et Smogogo. Énergie. Donc, que dalle. Que dalle. Bon, c'est un vrai flop, mais bon. Je récap, 16 boosters, parce qu'il compte ça comme... Enfin, attends, il y a celui-là aussi. 16 boosters d'ouvert, un coffret classeur, un coffret poster, une ETB, hein, qui me coûte... c'est pas gratuit, hein, l'ETB. Rien n'est gratuit, mais bon. Au moins pour avoir des hits, quoi, tu payes certaines sommes, tu aimerais avoir des hits pour compléter ta collection. Donc on a eu 2 énergies. Ça, tu comptes. Bon, ça je les compte pas. Kabutops. Bah voilà. Si on compte pas toutes les énergies, tous les machins chouettes que je n'avais pas. Voilà. 2 hits sur 16 boosters, les amis. Pas eu de chance sur ce lot. Bon, c'est pas grave, on va quand même continuer. On va essayer de choper le reste. Mais voilà. Je suis content. Plus ou moins parce que... Bon, échange Gold. Après, il me restera que la Mew. Dracofeu X. Bah écoute, c'est Dracofeu. Et il me manque quand même le Tortank X et puis le Floriza X. Et il me manque plein d'AR, plein de trucs. Enfin bref, on va essayer de continuer. On verra bien. Bon, si ça vous a plu, likez, partagez, abonnez-vous. Et puis moi je vous dis à très vite, peut-être la prochaine fois pour les coffrets lector, parce que je les ai pas encore reçus. Et on va essayer de viser le Master 7 hein, tranquillement, on a le temps. Allez, prenez soin de vous, ciao ciao.